Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için benim de çok sevdiğim, çocuklarımın da çok sevdiği bir kurabiye olan Coco Pops kurabiye tarifim var. Daha önce sizlerle bu tarifimi paylaşmıştım. Çok aşağılarda kalmış, o yüzden tekrardan sizler için bu tarifimi paylaşmak istedim. Henüz denemediyseniz bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen bu lezzetli tatlı kurabiye tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine bir adet yumurtamızı kıralım. 1 su bardağı pudra şekerimizi ekleyelim. Ben yarısını pudra şekeri, yarısını da toz şekeri olarak hazırladım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 mililitredir. Yani 60 mililitrelik sıvı yağ eklemeniz yeterli olacaktır. Yarım çay bardağı mısır nişastası ekliyorum. Bu malzemelerimi el çırpıcısıyla çırpıyorum. Toplamda 3 su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir ama lütfen unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü bazen yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü farklılık gösterebiliyor. Yumuşak, ele yapışmayan bir kurabiye hamur hazırlayacağız. Ben tarifimde 3 su bardağı un kullandım. Tam ölçülü oldu. Yumuşacık bir kurabiye hamuru oldu. Unumuzu da ekledikten sonra 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket toz vanilya ekliyoruz. Hamur kabartma tozu 10 gramdır. Toz vanilya ise 5 gramdır. Tüm malzemelerimizi elimizle güzelce yoğuralım. Yumuşacık, ele yapışmayan bir kurabiye hamuru hazırlayalım. Ben bu malzeme ölçülerinden toplamda 60 adet Coco Pops kurabiye elde ettim. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme ölçülerini arttırarak daha fazla sayıda kurabiyeler elde edebilirsiniz. Daha az yapmak isterseniz de malzeme ölçülerinizi azaltarak daha az sayıda kurabiye sayısı elde edebilirsiniz. Bu sefer biraz daha küçük boyutlarda yaptığım için oldukça fazla çıktı. Daha önce daha büyük boyutlarda yapmıştım. Daha az sayıda çıkmıştı. Bundan biraz daha küçük boyutlarda da yaparsanız misket fındık büyüklüğünde kahve yanı için daha çok sayıda kurabiye elde edebilirsiniz. Tamamen İstediğiniz boyutu belirlemek size kalmış. Ona göre sonucu elde edebilirsiniz. Kurabiyelerime yuvarlak şeklini verdikten sonra önceden ısıtılmış 170 derecelik fırın ayarında kurabiyelerimizin üzeri çatlayana kadar pişirelim. Ben fırınımda tam 16-17 dakika kadar tuttum. 15 dakikanın sonrasında mutlaka kontrol ederim. Altı güzel kızardıktan sonra, üzeri de çatladıktan sonra fırından alabilirsiniz. Kurabiyelerimiz fırında pişerken bir kenarda hemen Coco Pops'u sizlere göstermek istiyorum. Kakaolu mısır gevreği. Tarifimde 200 gram kadar mısır gevreği kullandım ve tam yeterli oldu. Hiç kalmadı. Bu malzemedeki kurabiye hamur ölçüleri için hiç kalmadı. Bu ölçüde sizler de hazırlayabilirsiniz. Ve sürülebilir çikolatayı erittim. Erittikten sonra içerisine 1 Türk kahvesi fincanı ölçüsünde, yani 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim, karıştırdım. Bu şekilde biraz akışkan sürülebilir çikolata haline geldi. Sürülebilir çikolatayı da 250 gram olarak kullandım. Öncelikle bir kasenin içerisine sürülebilir çikolatayı alalım. Suyun buharında bir cezvenin içerisinde üzerine kasemizi koyalım. Sürülebilir çikolatayı suyun buharında eritelim. Eridikten sonra sıvı yağını ekleyip karıştıralım. Bu şekilde çikolatalı sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Öncelikle çikolata sosuna kurabiyelerimizi batırıyoruz. Sonrasında robottan çektiğimiz mısır gevreğimizin içerisine batırıp her tarafını kakaolu Coco Pops'la buluyoruz. Robottan ince bir şekilde Coco Pops'larımızı çekelim. Bu şekilde olacak. İnce çekilmiş haliyle çok güzel görüntüde oluyor ve yapışması oldukça kolay oluyor. Kurabiyelerimizin de ilk sıcaklığı geçtikten sonra bulama işlemini yapıyoruz. Yani kurabiyelerimiz sıcakken bu işlemi yapmıyoruz. Kurabiyelerimiz ılık olduktan sonra soğuğa yakın bir şekildeyken hemen ilk önce çikolataya batırıyoruz. Sonrasında ince çekilmiş bir şekilde çektirdiğimiz Coco Pops'lu mısır gevreğimizin içerisine kurabiyelerimizi alalım ve her tarafını bulayalım.
Bu şekilde gördüğünüz gibi çok şık oluyor. Hem görseli iştah kabartıcı hem de tadı, yemesi oldukça keyifli. Yerken böyle ağzınızda çıtır çıtır üzerindeki o dokunun gelmesi inanılmaz lezzetli oluyor. Çikolatayla birlikte bu kurabiyenin uyumu gerçekten şahane. Ben sizlerle bu tarifini daha önce rulo şeklinde paylaşmıştım. Daha büyük boyutlarda, yuvarlak şekillerde paylaşmıştım. Bu sefer biraz daha küçük boyutlarda yaptım. O yüzden sayı olarak daha fazla sayıda çıktı. İstediğiniz her şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz dikdörtgen şeklinde, kare şeklinde de yapabilirsiniz. Veya farklı kurabiye kalıplarıyla da farklı şekiller yapabilirsiniz. Kurabiyelerimiz bitene kadar bu işlemi yapalım. Sonrasında buzdolabında en az yarım saat kadar dinlendirelim. Dinlendirme işlemini niye yapıyoruz? Çünkü çikolatasının donmasını sağlamak için sunum esnasında da daha şık ve ele yapışmayan bir kurabiyeler olması için, eğer bu şekilde hemen servis ederseniz elinizde yapışabilir, çikolatası üzerindeki mısır gevreği kalkabilir. O yüzden soğumasını lütfen bekleyelim. Buzdolabında yarım saat kadar dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Kurabiyelerimizi çikolatanın içerisine beklettiğimiz zaman gördüğünüz gibi kurabiyelerimizi çikolatanın içerisinde çok fazla bekletmiyoruz. Altının ve üzerinin her tarafını çikolataya bulandıktan sonra çatalla alt kısmını sıyırarak, hafif de sallayarak fazla olan çikolataları kaba döküyoruz. Ondan sonra mısır gevreğini buluyoruz. Böylelikle tüm kurabiyelere çikolata tam yetiyor. Buna da dikkat edelim yaparken lütfen. Kurabiyelerimiz sunuma hazır. Yakından da gördüğünüz gibi çok iştah kabartan, inanılmaz lezzetli, yemesi lezzetli, tadı muhteşem. Çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir kurabiye. Şimdiden deneyen herkesin ellerine kollarına sağlık. Ben sizlere yakından kıvamını, iç dokusunu ve kurabiye hamurunun ne kadar kıyır olduğunu göstermek istiyorum. Böyle ağızda dağılan kıyır kıyır, aynı zamanda böyle köpük köpük bir kurabiye dokusu var. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Denedikten sonra yorum kısmına da kıymetli düşüncelerinizi bekliyorum. Sizler yakından kurabiyenin iç dokusunu, kıyırlığını izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinizin mesajlarına teker teker dönüş sağlıyorum ve hangi şehir veya ülkelerden takip ettiğinizi gerçekten çok merak ediyorum. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.